Waalaikumsalam, Neng. Dari mana, Neng? Nya. Biasa. Tadi aneh habis nungguin itu pacar tercinta Yayang Bebek. Tadi kan katanya mau ke rumah Bang Cocok, tapi ditungguin sama Bang Amina. Neng, orang mah kuliah dulu, Neng, baru pacaran. Emang di rumah Bang Cocok ada apaan? Lah kan mau silaturahmi ke rumah Bang Cocok. Silaturahmi apa? Itu udah urusan Bapak mana ya? Gondrong-gondrong gini, tapi nih cintanya udah segede gabah. Penonton, lu pada tahu nggak? Gua dibeliin. Lu mana aja pakai barang lu? Jangan begitu. Lu jadi anak kudu nurut sama orang tua. Paham gak lu? Lu gua kasih makan dari kecil. Gua biayain sekolah. Kerja gua masukin. Masih nakal aja lu. Lu tau gak? Ngerti kagak? Apa sih, Mbak? Marah mulu sih, Mbak. Lu sini anak kita satu-satunya pacaran sama tuh anak kayak kecil kayak gitu. Iya kan tadi ya. Mukanya klimis, rambutnya gondrong. Siapa yang mau punya mantu begitu? Lu ingat Jakarta. Ini cinta mati. Lu jangan di rumah lagi. Kalau lu kasih kita dia. Dia nggak kuasa. Makanya udah gini dulu. Benar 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 benar. Benar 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 benar. Ini cantik. Lu jangan deket-deket sama anak Nasir. Apa kasih susah lu. Susah. Omel boleh sama anak, ya. Tapi kalau ambil gambar jangan. Emang lu digambar? Iya, Pak. Lihat aja, bilangin anak kita pelan-pelan. Jangan pacaran sama anak kita habis. Udah, Bang. Emang dianya aja kagak ngerti. Hei, hei. Bilangin, anak lo jangan main-main lagi sama anak gua. Anak lo jangan main anak gua. Orang susah lo, orang susah. Utang sebanyak udah nunggu nanti. Jangan main anak gua lo. Hei, sekarang begini, Terusin. Ya udah, sekarang kita bagi-bagi hadiah dulu. Bagi hadiah. Mana Bang Roni? Terima kasih.